Sari kaham jotono no ani YouTube channel no hai hai lamsogo, tabuk hwnkhe ang Pilalani Dirimoni phaijak, cha khlai nai tongo, ang tabuk cha khlainai, Dirimoni no cha rwinai, norok nai tongdi ang tam tam khlai, ekdom tukui se paimani cream bo phuljakya, phata bo rijakya, sidro phuljakya, kichu khaijakya, bwkhanai bo phaljakya. Khlaina bagwi dud box rikha, dud kwrwi tongkha, tabuk hwnkhe ang borok risinai, cha pata rok risinai, dud already kwrwi tongkha. Hwnkhe cha pata bo rikha, tabuk hwnkhe chini risinai, ojon mote khlaiwi, nangna jat khlaiwi, 2 cup ni ojon ni ba chini 2 chamos rikha, tei kisa riwana ale kwtwi thokjaknai ba. Tei kisa ri rwana. Okay. Belai da twi thung. Elachi bo kisa ri nai. Pura musuk dud ni bwla ekdom mane cha pata ri phano colour phaiya wngwi tongkha. Ani cha ekdom wngsukha, sisiri sisiri hinwi tongkha bo, cup o risidi risidi hinwi nungsiri nungsiri hinwi tongkha. Hwnkhe tabuk waisina cup o riwi nwnglaisinai. Ta kutuk de, aswk ta kutuk de, kwsarana kwsarana, bondo khai risinai, bondo khai risinai, bondo khlaiwi rikha. Yang khe dud, dud muthungwi tongo. Cup bo najak tak risinai. Iko abo khe Pilalani Dirimoni ta. Nwng de Dirimoni. Didimoni bo Kokborok sai mano, atwi se ang Dirimoni no Kokborok sao. Te ek cup no hakana ko ani bagwi ang bo nwng naigrana. Amo khe ani. Her babu to chini kom khai. চা করলে কয়, "চিনি কম করে দাও, চিনি কম করে দাও।" আর আমি তো মিষ্টি বালা পাই, একটু মিষ্টি করে দিলে আর কি। Nwnglaigrana hwnkhe. Ha? Chwng cha rok nwngbaikha. Tabuk hwnkhe chwng kuai rok chalaikhana kisa, Dirimoni to jorda chaya, kuai bai phatwi simi se chao bo. Ang bo atwi no kuai bai phatwi simi chao. Hwnkhe chwng kuai rok chalaini tei tabuk. Jaibo Dirimoni. Dirimoni thangkha, ang bo kuai chagrana kho. Dirimoni thangkha. Phung kaham jotono no. Tini hinkhe kisa samung pailaiya wngnai, iko bag nahar naidi. Bag sui khachijak, Pilalani school, tini simi teisa suru wngjaknai. Hinkhe samung to kisa bangnai belai na, bono school tongna rok, hinkhe phat phat mai ma charwnai, agini hai mai le chari bo wngya, hinkhe aboni bisingtwi phano ang nongno tam tam khlai phunugwi tongnai do. Tini khe iko jagur kotorma no songnai, bwthar di khe. Mai bo kutuk twi kutuk twi tongkha, mai bosajak. Hwnkhe ayang o jagur bwtharkha hwnkhe jagur mui songsinai. Cherai rok bo chai mama jak khe songnai ta moso rok kisa kom khlai. Obo to ani thapa, obo to ani noganti, norok kisa kisa nukkhuna ani noganti, ang sob somoi no oro mang song song phunukma ba. Hinkhe ani noganti ni theke tamo tamo nuhur ang nokno phunukgwn do. Iko ani noganti janala khulok ang khe obo nugo do. Hinkhe oro ni theke iko ayang hachal. Iko ayang tola khe lake tongo, ayang nuhur ani noganti ni theke. Iko ayang lama bo tongo iko. Ayang current thung gana abo field, aboni gana o lama tongo. Pukur bo, pukur ya banta ban kolokma. Ani noganti ni theke srai srai nuhurwi tongo. Abono ayang narwkhe chomoni. Hinkhe omo khe ta iko toi songni nok. Ani borok rok bo kwbangma nukjak lai abo nok. Chini nok kisa kuchuk wngwi tong ta. Jagur ano aswk moso dosla ri songliya kisa pengma hai khe chasinai. Piyaj rok moso rok helebra nangkho. Ani noganti ni janala omo hinkhe, ani janala khulokha hinkhe, tama tama nuhur rok no phunukgwn do. Oro no tang sob somoi no vlog khai mami songo, ephano ang janala rok khulogwi phunukjakya, janala khulogwi. Ei janala khulokha hinkhe iko. Tam tam nukhuk naidi. Abo to toi ani vlog rogo nukjakha bo kwbangma bong nok. Hwnkhe aboni pore khe kisa zoom khe phunukgwno. Iko ayang hwnkhe lama tongo, iko ban kolokma tongo, lama tongo. A lama waisa nai Chomoni paio, Bano Chomoni, Bano Chomoni pore khe malaio mane hospital, Teliamurani hospital, hospital ni ayang thang khe Teliamura bazar wng sini. Hwnkhe ani nok gandi hai yang tini horo ani nok gandi jana khulok ani phuru nogo sip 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 wngwi tongo. Jana khulok hwnkhe jana khulok ani abo nuhur ta. Nogo se sak sajak phunukjaya. Home tour khlaiya no nok incomplete bwla complete wngya kho. Jephuru motamuti kisa complete wngna kho thungnai. Home tour ridi hin tongma khe ani mwnai songno. Hello bai khe tabuk khe pek sinai. Yang o mikhumu bo barsa manjak. Pila lalani baba mani phaikha agi mama jaga. Abo bo aro ni sinai pekma jaga o. Moso thaini rikha, piyaj thaisa helebwi rikha. Tabuk swtwi kisa rinai. Som ri rinai o jang khe. Thok kwthwng kisa ri sinai. Wngkha tabuk mix khai bos boksa sinai. Domani bagwi domon sere domon masa ma boksa kha twi kisa ri jon. Erpore kholobwi ri sinai. Erpore khe mun tongora situ kholobwi yakwi tabuk ri ri sinai. Domani bagwi gola kholop mana se duk kholop mana bo tuni bai si o. Obo se gola kholop bo ele. Hingke omo khe dud kholobo. Domani bagwi haino ta pilani bagwi mui muya sino kisa papor baja khe mai chari sinai. Do phuru khe thok tungna rok basong leo pa pa pa. Tung siri tung siri tung siri tung khana taklai ri sinai. Ayo. Khore mani mar kha. Tei phuru khe oro bo siliya bwle doi bui doi tong phuru khe. Koi ekta khlai sinai tei khaiya. Mai si sar sinai. Abo mairango direct rina kha. Bondo khai rikha. Mui bo wngwi tongkha. Mui pengmani tongma hwnwi o kutuk wi tongkha. Oi, mai sina asur baba, asur, asur, mai. Papor dobon sari dobon, dobon sari dobon khe baja khlai pai waisa ni mairok khurui nakha. Tabuk hwnkhe waisa ni plate o mai chari sinai. Miyani mui tongo bini pengmani iko a tengra a dai hinwi norok abono ang swng hwnkhe tengra a hwno, a tengra a pengjak abo bai chari sinai. Jagol a hwnkhe diboro bo school ni phai chaphai sinai. Hwnkhe tabuk mai waisa ni dobon sari dobon, dobon sari dobon khe mai chari pai ako bai waisa ni school ri sinai. Kasing mosola bo ri rikha motom khaiye off se khlai mankha, off khai risi de. Himjiri tho, himjiri, himjiri, himjiri. Ha? School thang sinai. Ulo shooting bo na pai di se nana na. Ma, ni nana nogo tong tini ni nana bai na phaijak di ta. O ma, ang ba kwrwng nai ta, nana sinai nai hwnkhe ang boro tong na hla. Nana bai naijak ya diba? Aw. Himda kan dor, himda ayang bui phaibai kana. Yak rom thala sina. Da. Tho, himda. Aw, aw, tongo. Tho dadi, iko. Bui habbai kha baksa. Dara kotor phaigra thang do, tiffin paiya thang, dara kotor no ma naisingnai. Dara kotor phaigra thang, tong holai. Tu bejari turi. Dagra turi. Thangkha bo. Thani. School onek dini pore khulokmani ya deba. Summer vacation mani hinkhe bo kakna soiliya school daima gausi. Oi, ko abang ilu khai phaikha school thana bagwi. Abang school thana. Nini ma kha? Ha? O, hwnkhe nini ayung bwrwi bai tuna nang phaikha. Thani akon. School ni turi ang koi nogo thangwi tongkha, tabuk khe mairok bo chaya khosong khai bono simi se charwi akoi tuni ri phaima ba. Tak nogo thangkha hwnkhe se mairok chanai, nokrok thunai, kam kwbangma. Twi rok tugui musui akoi paikha, hwnkhe kam rok bo bebak pai baikha. Hwnkhe tabuk hwnkhe teisa pilala no nainani time tongkha, hwnkhe tabuk hwnkhe ang bono nainai. Ba, nwng khukna da rwng ba, baba? Khukdi hwnkhe, khukdi, khukdi. Naigana nwng bwswk khukna rwng. Bapri. Bua, khuksika bo. Ha, khuksika. Wngkha dress khulai sinai tabuk. Pilala no muthu yakoi, twi rok tukuri yakoi, mai rok chari yakoi, malai sinai. Sari kaham jotono no tabuk hinkhe twi sarokna bagwi thang tongo supply ni twi. Chini jora sokphaikha chwng saroknani phungo khe bini baba sarokha pilala ni bini baba hinkhe tabuk hinkhe ang sarokna thangwi tongo. Chini oro ekta poribar ek sapta ek sapta khe sarogo hinkhe tabuk hinkhe chini saroknani time phaikha ta. Hinkhe tabuk hinkhe twi saroknai. Tho, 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 baba bwsa. Himda de, himtho. Himda de. Watwi waka hwnkhe current thangkhe tei twi sarok maya wngnai tho. Twi sarok mani tei twi phaiya wngnai ta. Twi rok kwrwi wngnai. Phare, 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 phare. Bairu songnar tongnai. Hwnkhe nwng bairu songnar thana ang twi sarok phaigrani do. Ang twi sarok phaigrani do. Ei, sokphaikha. Sokphai drop de. Twi sarokna phaimanse, nono camera changna phaimaya. Sokphai drop. Akon, thani baba or tongni khe twi sarok phaigrani. Camera changna mang kirijagwi tongo, Rusni bini makha. Bono ang salsa ek beno. Pura kahama khlai nang no video khlai phunukgani do, Rusni bini mano, bo belai kirijago camera no. Hwnkhe ang no thangwi tongo twi sarokna bagwi. O hacham no kanani khe belai kosto, ongkhorna hwnkhe to belai aram. Abo hacham ongkhorwi tongo. Kasana phuru khai se ros ongkhornai. Yang hacham tola o se hwnkhe ba o twi ni wngkha machine. Ba twi machine ganani hala bo kwi tok baksongni kuai kaimani, kwtal kaima se bo. Pura halap kuplung khe kuai kai rikha bole. Iko twi machine malaikha. Twi machine malaikha. On khlai rikha. Adha ghonta, sarigo hwnkhe adha ghonta twi sarogo, phungo hwnkhe 1 ghonta. Ba, oro twi thampui kwbangma hwnwi thampui chai tongkha iko. Iko thampui chai tongkha na, iko thampui, thampui. Thampui chai tongkha. Twi rok sarok baikha, tabuk khe hacham kasa sinai. Hacham kasamang kasamang tabuk le selengnai, thampui bo chai tongkha, thampui bwthar nangkho. Nariko hacham chukmani. Hacham kamang kamang leng suka. Hwnkhe tini ni bagwi aswk wng sinai. Kaisa next vlog o norok bai malai sinai. Kaham kwrwng norok bo, ang bo kaham kwrwng tongnai. Kok se maliya lengmani. Tata.